Tangte than-ikji ma nangli, ilitum dak Karbi atum, penang an Karbi atum abangke nanglitum labangso kachesong ke nangmetha ale aphansi kachesong pusi penang an Karbi arat atum abang akoi pi laso aputhak than pachini tha rat aphan. Neli klardak alam Karbi Anglong arat Karbi akhei aphan kepachini kangtung lahenlo je. Penang an atum ke ladak amen edong edong do. Je amuka Litsong Rongphar, Angtong Ingti Kathar, Biswajyoti Teron, lapen KSYC atum amethang asong, amethang aparty kachepangtangji aphan mate alanglitum jongjong ale aphan, mate alanglitum kopine kopine non akimi party kesengji aphan, non kevangji MLA election pen chenglok, MAC election pen chenglok, alanglitum kangniji aphansi alanglitum labangso akachesong abang angdeng ru chesong pon thun pusi penang an atum ningje. Tame neli labangso alam aputhak kepuji abang ke lalo, neli ha kecheng PGR VGR aputhak kachesong kedamtang 6 August Diphu rongsopi along areng kesodun vek abang lo neli ta. La-an jada kalisi PGR VGR aputhak apharman kachesong ington nangne pu kachesong neli tame non anta arjap thipsi dolang. Lasi neli kepuji abang ke lalo je, bang jokta ladak song akimi kaparjapi aphan mathathe, lapen methang jongjong ale aphan pu mathathe. Angdengpi Karbi Anglong arat non ephrang kevangji along sung denang mate kesung pen kejok vanji aphan pusi nelitum la-an arni penta bang pho throk, bang pharo isi hini lapu-an vet pusi tame nangchesong bom vangbom. Lasi ha puji atum pubom non. Jongsi Karbi pulote vang non. Karbi ali pulote nangchorsa dunbom non. Lasi neli puji. Oh, tangte, ko alangli pen le arju pon nang.